Ungabe utshona njani mlaleli womsakazo kaZulu, umsakazo weNtephe Manama Community Radio, ibizwa ngoNokuphila Ngalo. Namhlanje umsakazo kaZulu ukhulumisane lezakhamizi zeGaranyemba, Bhengu kanye laseNtephe khonapha eGwanda South District mayelana nodaba lokuvulwa kwezikolo. Izakhamizi zithe amalungiselelo okuvulwa kwezikolo ahambisa okonwabo. Esinye isikhulumi sithe abekezwa ngokupheleleyo ngokuvulwa kwezikolo, kukanti esinye sithe sona bese sike sezwa ngamahungahunga. UNtanga oqede izinga lesigaba lwesine kubanga oluphezulu kwezemfundo Form 4 nyakenye ukhale ngokuthi ukufunda kwabo kwabanzima kakhulu, ikakhulu bona abemaphandleni abengenelisi ukuthola izifundo zabo ebulenjini, e-learning. Omunye wezikhulumi uthe sebeqalisile amalungiselelo okudinga imali zamafizi iloba bengakatholi inani lezimali ezifunakalayo. Kukanti esinye isikhulumi sithe sebeqalile ukwakha izambuzi ezikolo. Omunye wezakhamizi uthe ukuvulwa kwezikolo sekuzaba lusizo kakhulu ebazalini ngoba abanye abantwana bebengasela nhlonipho ngokuhlala kakhulu bengafundi. Mina ibizo lami ngu-Brightness, ngihlala eNkulankulu. Ngiphushe u-Form 4 last year but i-COVID-19 imbizele emuva ngoba kade ngikhangelele ukupasa but imbe emuva ngesyllabus. Abana bami labo ambona ukuthi bazapasa, mbonani bazayenza njengami ngoba labo basemva ngesyllabus. So umamami laye kade ethengisa lapha esitolo but sesemuva ngesyllabus, sesemuva katholi imali yokuthi ehambise abana bami esikole, ambona ukuthi bazakwanisa ukuya esikole. Mina nguKhubundlovu, uvillage head weGaranyemba. Village Garanyemba yonke nje mina yimusenior village head. So ngithi uhlupho esilalo la ngilokuthi izikolo zibe zingasavulwanga sezivaliwe. Kube sokusizwisa ubuhlungu abantwana nxa besesikolo besemakhaya. Ngoba nxa besemakhaya abantwana bakathesi abalanhlonipho besesikolo kungani kuba ngcono. So nxa uthi izikolo ziyavulwa, hayi ngizwani lokujabula ukuthi abantwana besikolo. Singazi njalo nje njengoba kunomkhuhlane okhona kumbe uzasiphambanisa asazi, kodwa hayi sithemba njengoba lokho kuthiwa ziyavulwa ingxenye sebebona ukuthi kungavikeleka kanjani ukuze ungamemetheki usiya phambili. Mina nguyinesi, ngumama, ngiyakhele khona lapha. Umsebenzi wami wona lo wokuthengisa amatamatisi, okhabishi, kodwa isimo lesilokhu se-COVID-19 akuzange kube kuhle. Izinto bezibola, lokhu sithi ungakwanisa ukuthi uchance uyedinga ukuthola futhi uye lakho lapha kuye kukubolele njalo njalo. Kube nzima kakhulu. Izikolo seziyavulwa, sizwa ukuthi izikolo ziyavulwa, kodwa indlela ezivulwa ngakho ukuthi enqebeni kule 2 weeks or 1 week zizavulwa. Sinjenje akulanto esiyenzileyo. Mina injenje abantwana sinabakwana 4 ukuze bahambe esikoleni. 2 year secondary, 2 year primary. Angayenza ukuthi bafuna ama-uniform, angilamali vele okwakhathi esengathi khona ngiyakwanisa ukuthi ngiyethenga ama-uniform. Vele angikwazi ukuthi ngaqalela kahle. Khonapho kuma-school fees besingani silohlupho-ke thina njengesikolo. Ngaphambilini abazali ade besenelisa ukubhadala bebe around 25%. Sile enrollment of 1,050 to 1,075 ngoba bakhona abanye ababuyileyo. Bekusithi i-25% iyadisenelisa. Kodwa ke sababiza abazali saxoxisana lawo.
sabona sekungani kuba ngcono, sekungani kuba around 40%. So okukhona sizazama ukuxoxisana ngombono wami abazali balesifiso ngoba lapho kade ngihamba khona bese bekhala ukuthi abantwana kabasabi khona, sebehlupha ukuthi kube ngikhaya, sebefisa ukuthi abantwana babuye esikole. Ngibone ngani abadala bazazinikela